З нагоды радосного швета Рождества Христового мило ми и того року висловиц з цалого шерца щири винчованя и благослов. Христос раждаєтся, славите Його. Най нам тото швето Рождества Христового скрипи насампредз виру у наших шерцох, же би зме вше паметали и нїґда нє забували на тоти обецунки котри зме дали прейґ наших кумох на дзень нашого кресценя, народзеня до живота надприродного. Теди зме обецали вирносц Богу и своєй святей церкви. На таки способ зме ше зобовязали на вирносц свойому обряду и своїм традицийом. И тота вирносц Богу и церкви чувала нас през столїтия, нє дала нам препаднуц, додавала нам сили и одваги подношиц и превозиц почежкосци каждого часу, вше у твардей надїї на Христову побиду. Мойо жаданя же би зме шицки у обновеним духу препровадзели швета Рождества Христового у правей радосци дзецох Божих. А Нови рок най принєше сполнєнє наших жаданьох и наших наздаваньох. Христос раждаєтся, славите Його, благодать Господа нашого Исуса Христа най будзе зо шицкима вами.